tubyine gutya hanyuma tuzaba tuvuze ngo twabayegereza buziramiganga nitumara twumve icyo abashyitsi batubwira. Haleluya, haleluya. Sositene yigeze kuvuga akajambo gihe kimwe arabangiye abantu bose ngo bari bameze nkawe ngo bamere nkawe nyine ngo agire nk'abacuranzi biwe agire naje zanifuza ngiyo nogize umwana wanje w'umucuranzi ndi umuririmbyi undi wiki kugira ngo tuza tujana nyine koza muna baba mwamwitonda mutamumenyera nkuko nteye imyaka tumaranye yewe ko ntimuramenyera n'ubu ucurange nawe ube nkuwe hajya gende bino tuzotira bafure twumve neza. Bwana sifiwe sana. Amen. Reka dutange haleluya. Iriza kuba izari bakare. Ube nkumuhagarara hariya mu mitwe. Ko ari ine yo. Babiri. Abandi babiri bahagarara. Bwana sifiwe sana. Amina kubwa. Dutange haleluya kugira ngo Imana yo mwijuru idufashe amateraniro atajerera. Suko se amateraniro yajereye azaba nk'amafuti. Mwahageze niyo turi Imana ishobora. Dusubire Imana himbaza. Amina kubwa we. Abanyamasengesho ni mushaka muhaguruke. Hari ibintu bitoroshe. Kuva mu gitondo mugira ngo muhaguruke ni abanyamasengesho muhaguruka mwicaye. Muhaguruka maze mutangaza. Bwana sifiwe sana. Amen. Tugiye gutanga haleluya 6. Nitumara tubwira Imana ngo ma muri aka kabanda akamwaye mubonaka aka karimo umuti wo kiza abanyakavumu. Bwana sifiwe sana. Haleluya kubwa. Nibuso. Bwana sifiwe sana. Amina kubwa. Mwarimu Ndayisenga agiye gutanga haleluya 2. Nguyu Tebusa tange sindi 2. Mutabaza tange 2. Umwuzuro wa 6 burabaye niturangiza ukurure bukeya kugira ngo ibintu bigende neza. Bwana sifiwe. Haleluya. Bwana sifiwe sana. Haleluya. Bwana sifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Ariko yaba Ndayisenga yaragumye kuzitaha. Ngasubiramo wa. Ahubwo nkwakire naje. Amen. Amen. Bwana tukuzwe sana. Haleluya. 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 Haleluya.
Bwana sifiwe. kubera ko dufashwe reka bayumva ariko baje aho nimwinjire mu gitabo. sinzi nimba nyabikari ari muno, nyabikari ari muno, mwabagore mwe hari nyabikari mwe mubona? Sawa, tugiye gusubiramo gato. Mwari mari sawa. Yesu ashimwe. Amen. Tugiye gusubiramo ariko muzoza mukinguruka umucuranzi ibyo byiza. Nanga bayeze Imana icyubahiro. Haleluya! Haleluya! Nawe curanga.
Ensemble. There the way I guess. Oh Yesu Kristo. Eloya dinima. Pass. Yesu ashimwe cyane. Hallelujah. Uko umwuka ga yamanutse. Umwuka ari hano muri iki kibanza. Kuriya abantu batazi iby'umwuka. Bogira ngo none no mwana karakina. Abantu batabizi. Uko baragira ngo none gani ningo gusa. Ningo gusherebanga gusa bwana. Ariko ntabwo ari byo. Bwana sifiwe sana. Hallelujah. No nari ntekereje gutya bwana. Nidushake niturangise. Wamuheza umuvuga butumwa. Kuko tukomeze. Ngaho mushitsi nakwakire nawe. Mushitsi. Ngaho mwakire. Foste. Natural. Sengero uyu. Sa. Turamusengera. Chura. Está passing be. There the way I got. Maunga kisangwino pia.
Amen. Mumeze neza cyane. Mukomeze mugume gutya. Imana ibamugishe. Tuzamure ibiganza duterane. Haleluya. Tuzamure ibiganza twese. Haleluya. Mukeza osoyo. Shuti muchunguzi iwe magazi wacu imitima yacu niwe muchunguzi ukiza usoyo Shuti muchunguzi niwe magazi watu imitima yacu niwe muchunguzi turime twese ukiza uso Shuti muchunguzi Shuti muchunguzi Iwe magazi wacu imitima yacu niwe muchunguzi ukiza
tuzamure ibiganza. Amen.
y'umugabo none nubwo yabitije bari kugira ngo natwe tuze kugitera cyane gusa ngoma iteguye kandi yatugendera imbere. Haleluya. Tuzamura ibiganza reka dutahe umwanya kubw'amasaha munyemere tuzamura. Utamuke dufatikane tuzamure kode kandi tuzamure mwese. Reka turasimana ishuri. Merci ishuri. Amen. Rozo teke kubana basuka. Iyo wenda kuzamuka n'imbaraga z'umusizi. Uwo murabona ko twa bisego. Kitwa basare. Uwo murabona ko bari gushura basamuka n'imbaraga z'umusizi. Mwogira gutema. Ariko murabona ko bese bashaka. Amen. Zamuri biganza rero tubane. Dusangire tureke gusiga. Amen. Yashize imboza.
Amen. Tugagomba yashize indirimbo z'amashuri. Amen. Ishimwe rinyuzuye umutima. Yesu Umwana wose wakize Yesu Umwana wose. Ishimwe rinyuzuye umutima. Yesu Umwana wose wakize Yesu Umwana wose. Mugitondo twagerageje kwifatisha. Amen. Warasitiye. Ufashe kugira ngo n'umugoroba ugire icyo usaruye muri mugoroba. Ibyari byaratinze gusohora kuri wowe ubuzima bwawe bwa buri munsi. Uno mugoroba bisohora. Sema haleluya. Tutarasingira ariko wakagombye gusingira usingira umugoroba. Sema haleluya. Ibyo byari byaratinze ku buzima bwawe. Uno mugoroba Imana igaragaza.
Sema haleluya. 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 Utekereje ukuntu Imana igira neza. Uretse uko usa n'uko umeze n'imitekerereze yawe ndetse n'imigenderere yawe. Niho reka gushimira Imana yawe. Amen. Kuvuga ngo haleluya. Haleluya. Tuzamure tuvuge ngo haleluya. Amen. Haleluya. Nukuri twabonye intsinzi y'Imana. Twabonye intsinzi y'Imana. Mu bihe biruhishe, bihe bimeze nabi. Twabonye Imana. Mwari muzi meze gutya? Oya. Ariko ubuzima bwarahindutse. Amen. Twakaza kwambara kamambiri iri ku mugozi. Ariko Imana. Amen. Imana ize yimura ibihe. Dufite intsinzi. Abantu b'abanyamurenge n'abandi n'ubundi bwoko bamwe baza birengagiza iby'Imana zikora. Ukaba wicara ugatuza ati turahimbaza Imana, ukaba wicara aho waje kureba abantu urabutwa n'ubundi Amen. Amen. Dufite Imana. Amen. Amen. Dufite Imana. Dufite Imana. Amen. Mana muri ibihe